Республикӑра ҫӗнӗ спорт объекчӗсем ҫӗклеҫҫӗ. Ялсемпе хуласенче тӳлевсӗр усӑ курмалли тренажерсем вырнаҫтараҫҫӗ. Футбол уйӗсемпе стадионсем тӑваҫҫӗ. Ҫакӑ ҫамрӑксене ҫеҫ мар, аслӑ ӑрури ҫынсене те спортпа туслашма, сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма май парать. Спорт аталанӑвне тата кӑҫалхи тӗллевсемпе ӗҫсене Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министерствин коллегийӗн анлӑ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Иртнӗ ҫул республикӑра спортпа ҫыхӑннӑ чылай ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Спорт пурнӑҫ йӗркин наци проекчӗпе те республикӑра тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ, палӑртрӗ ларура спорт министрӗ Василий Петров. Пӗлтӗр ҫӗкленӗ спорт объекчӗсенчен чӑн малтан Шупашкарта Александр Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗ ҫумӗнче хоккей вӑййин регионти центрне уҫнине палӑртмалла. Ҫакӑ ҫамрӑк хоккеистсене пултарулӑха туптама хушма майсем парнелет. Ҫавӑн пекех Элӗк салинче тахҫанах кӗтнӗ бассейн хута кайни те ҫынсен сывлӑхне ҫирӗплетме май парать. Пӗлтӗр Спорт пурнӑҫ йӗрки федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн ГТО кӑтартӑвӗсене палӑртма 5 районта спорт лапамӗсем тума май килнӗ. Ҫакӑ районсемпе ялсенче спортпа туслисен йышне ӳстерме, ҫамрӑксене сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма хӑнӑхтарать те. Спорт объекчӗсене кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтерес ӗҫ те юлашки вырӑнта мар. Пӗлтӗр ҫеҫ Олимп резервӗсен сакӑр спорт шкулне спорт инвентарӗ вырнаҫтарнӑ. 2020-мӗш ҫулта чӑваш спортсменӗсем те хӑйсене тивӗҫлӗ шайра кӑтартнӑ. Тӗрлӗ ӑмӑртусенчен пухмачра 800 медаль. Кӑҫал 2021-мӗш ҫул валли те калӑпӑшлӑ ӗҫсем чылай. Шупашкарти Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ микрорайонти Атӑл стадион хӑтлӑланмалла. Физкультурӑпа сиплев комплексне 2023-мӗш ҫулхи чӳк уйӑхӗ тӗлне хатӗрлесе ҫитермелле. Ҫавӑн пекех шыв ҫинчи спорт тӗсӗсене аталантарма тӗллев лартаҫҫӗ. Сывлӑх енчен хавшакрах ҫынсем валли те спортпа туслашма ытларах майсем туса памалла. Спорт министерстви кӑҫал чир-чӗре пӑхмасӑр тухӑҫлӑ ӗҫленине Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та палӑртса хӑварчӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Юрий Марков.